Ciko si cicak dan Kiko si kadal. Cerita tentang persahabatan. Di sebuah kebun yang rimbun di pinggiran hutan, hiduplah seekor cicak kecil bernama Ciko dan seekor kadal bernama Kiko. Mereka berdua sering bertemu di sekitar pohon tua yang rindang, di mana matahari menyinari dedaunan yang hijau dan rerumputan yang tumbuh lebat. Meski tinggal di kebun yang sama, Ciko dan Kiko tak pernah akur. Setiap kali mereka bertemu, pasti ada saja hal yang membuat mereka berdebat. Entah itu soal kecepatan merayap, kekuatan, atau siapa yang lebih pandai bersembunyi. Mereka suka sekali membandingkan kelebihan masing-masing. "Lihat ini Kiko, aku bisa naik ke batang pohon dengan cepat sekali," kata Ciko, cicak kecil yang gesit dan penuh percaya diri. Dengan lincahnya, Ciko melesat naik ke batang pohon, lalu bersembunyi di balik daun. Dia muncul lagi dengan senyum lebar, seolah-olah bangga dengan keahliannya. Kiko yang melihatnya hanya mendengus. "Memangnya hebat sekali bisa naik ke pohon," jawab Kiko sambil mengangkat kepalanya. "Lihat aku bisa lari di tanah dengan lebih cepat darimu, dan aku lebih kuat." Mendengar itu, Kiko malah tertawa kecil. "Ya ampun Kiko, aku tahu kamu besar, tapi apa gunanya kalau kamu lambat?" katanya sambil berlari berputar-putar di sekitar Kiko. "Kalau ada bahaya, pasti aku yang lebih dulu selamat, karena aku bisa bersembunyi dengan cepat." Kiko memicingkan matanya mendengar ledekan itu. "Pasti kamu tidak pernah merasakan kekuatan tubuhku kan? Kalau aku mau, aku bisa menakut-nakuti burung besar itu yang sering datang ke sini," katanya bangga. "Ah Kiko, kamu suka membual," seru Ciko sambil bertepuk tangan kecil. Setiap hari mereka bertengkar dan saling meledek. Tapi jauh di dalam hati mereka ada rasa penasaran tentang satu sama lain. Ciko meskipun suka menganggap Kiko lambat dan besar, terkadang merasa kagum melihat Kiko yang berani menghadapi ancaman. Sedangkan Kiko meskipun menganggap Ciko rewel, diam-diam dia kagum dengan kelincahan dan keberanian si cicak kecil itu. Suatu hari, sebuah petualangan tak terduga mengubah segalanya. Pagi itu, suasana di kebun terasa tenang. Ciko tengah bersantai di atas dahan pohon, menikmati sinar matahari pagi yang hangat. Sementara itu, Kiko sedang berkeliling mencari makanan di rerumputan. Tiba-tiba, tanpa mereka sadari, seekor burung elang besar terbang melintasi kebun. Dengan cakarnya yang tajam dan sayap yang lebar, elang itu mengincar hewan-hewan kecil untuk dijadikan santapan. Ciko melihat bayangan besar di tanah dan langsung menyadari bahaya yang datang. "Kiko, cepat sembunyi, ada elang besar," serunya panik. Namun karena tubuhnya yang besar, Kiko sulit menemukan tempat bersembunyi. Ia kebingungan, melirik ke kanan dan ke kiri. Sementara bayangan elang semakin mendekat. Ciko merasa iba melihat Kiko yang panik. "Aduh, aku tidak menolong Kiko. Dia mungkin akan tertangkap," pikir Ciko.
Tanpa berpikir panjang, ia memanggil Kiko. "Kiko, cepat ke sini. Aku tahu tempat bersembunyi yang aman." Kiko segera mengikuti Ciko dan berlari ke balik sebuah batu besar yang tertutup lumut. Mereka bersembunyi bersama, saling menempel, menahan napas, berharap elang itu tidak melihat mereka. Setelah beberapa saat yang menegangkan, elang itu akhirnya pergi mencari mangsa lain. Ciko dan Kiko menghela napas lega. Kiko menatap Ciko dengan wajah penuh terima kasih. "Terima kasih Ciko, kamu sudah menolongku. Ternyata aku salah mengira tentang kamu. Kamu memang cepat dan pandai mencari tempat persembunyian," katanya tulus. Ciko tersenyum. "Kamu juga berani, Kiko. Mungkin kalau kita tidak saling meledek dan bekerja sama, kita bisa menjadi teman yang hebat." Kiko terkejut mendengar kata-kata itu. Selama ini, ia merasa Ciko hanya ingin menunjukkan kelebihan. Tapi ternyata Ciko benar-benar peduli padanya. "Kamu benar, Ciko. Mungkin kita bisa belajar satu sama lain." Sejak saat itu, mereka mulai saling menghargai. Mereka tak lagi saling mengejek atau berdebat, melainkan saling membantu dan mendukung. Musim hujan pun tiba. Hujan turun dengan derasnya hampir setiap hari, membuat kebun itu dipenuhi air. Ciko yang kecil kesulitan mencari tempat berteduh karena banyak tempat yang biasanya kering kini tergenang air. Sementara Kiko yang tubuhnya lebih besar bisa lebih mudah mencari tempat kering. Melihat Ciko yang kesulitan, Kiko menawarkan bantuan. "Ciko, kalau kamu mau, kamu bisa berteduh di bawah batu besar yang biasa aku tempati. Di sana lebih kering dan aman," kata Kiko sambil tersenyum. Ciko merasa terharu dengan kebaikan Kiko. "Terima kasih Kiko, aku benar-benar beruntung punya teman sepertimu." Hari demi hari mereka lewati bersama. Saat hujan turun, mereka bersembunyi di tempat yang sama, menghangatkan tubuh mereka dengan saling berdekatan. Mereka berbagi cerita tentang masa kecil, tentang impian mereka, dan tentang petualangan yang ingin mereka lalui. Malam hari, ketika hujan reda, mereka berjalan bersama di sekitar kebun, mengamati bintang-bintang yang berkelap-kelip di langit. Bagi Kiko dan Ciko, kebun yang dulu terasa biasa, kini menjadi tempat yang penuh kehangatan dan petualangan. Karena mereka menjalani semua itu bersama. Suatu sore, Ciko mengalami kecelakaan. Ia sedang merayap di dinding ketika terpeleset dan jatuh. Tubuhnya terasa sakit. Ia tidak bisa berjalan dengan normal. Kiko segera datang menolong. Dengan hati-hati, Kiko mengangkat Ciko dan membawanya ke bawah pohon tempat mereka biasa bersembunyi. "Jangan khawatir, Ciko. Aku akan menjaga dan merawatmu sampai kamu pulih," kata Kiko dengan penuh perhatian. Selama beberapa hari, Kiko membantu Ciko mencari makanan dan menghiburnya. Ciko merasa terharu. Ia menyadari betapa berartinya Kiko baginya. Mereka bukan lagi hanya teman, tapi sudah seperti saudara. Ketika akhirnya Ciko pulih, mereka kembali menjalani hari-hari dengan lebih semangat. Mereka tidak hanya saling membantu di saat suka, tetapi juga di saat duka. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, dan bulan berganti bulan. Kini, Ciko dan Kiko telah menjadi sahabat sejati
yang selalu bersama. Mereka saling mengisi kekurangan satu sama lain, dan setiap masalah yang mereka hadapi menjadi lebih mudah diatasi karena mereka saling mendukung. Kebun yang dulu terasa sepi, kini menjadi tempat yang penuh kehangatan dan persahabatan. Setiap pagi, Chiko dan Kiko akan berjemur bersama di bawah sinar matahari, saling berbagi cerita dan tawa. Terima kasih Kiko, aku tidak pernah menyangka kita bisa sedekat ini, kata Chiko suatu hari. Kiko tersenyum. Aku juga Chiko, persahabatan kita adalah hal terindah yang pernah terjadi di hidupku. Sejak saat itu, tak ada lagi pertengkaran atau ejekan di antara mereka. Chiko dan Kiko menjadi sahabat sejati, layaknya saudara. Kebun itu menjadi saksi persahabatan mereka yang tak terpisahkan, melewati suka dan duka bersama. Dan mereka hidup bahagia, menikmati setiap hari dalam kebun yang indah itu, sebagai dua sahabat yang selalu mendukung dan melindungi satu sama lain, apapun yang terjadi.